duel ดวล they duel in the field พวกเขาดวลกันในสนาม they duel in the field They duel in the field. nudity ความเปลือยเปล่า the picture shows nudity ภาพนี้แสดงถึงความเปลือยเปล่า the picture shows nudity The picture shows nudity. elated ตื่นเต้น he looks elated เขาดูตื่นเต้นมาก he looks elated He looks elated. aback ตกใจ I was taken aback to see him ฉันตกใจที่เห็นเขา I was taken aback to see him I was taken aback to see him. golly โอ้ golly this is huge โอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก golly this is huge Golly, this is huge. gumbo กัมโบ I made gumbo today ฉันทำกัมโบวันนี้ I made gumbo today I made gumbo today. quaint แปลกตา The village is quaint and lovely หมู่บ้านนี้แปลกตาและสวยงาม The village is quaint and lovely The village is quaint and lovely. wag กระดิก The dog wags its tail สุนัขกระดิกหาง The dog wags its tail The dog wags its tail. giver ผู้ให้ He is a generous giver เขาเป็นผู้ให้ที่มีใจดี He is a generous giver He is a generous giver. kin ญาติ He is my kin เขาเป็นญาติของฉัน He is my kin He is my kin. tester ผู้ทดสอบ The tester is working ผู้ทดสอบกำลังทำงาน The tester is working The tester is working. thirsty กระหายน้ I am very thirsty ำ ฉันกระหายน้ำมาก I am very thirsty I am very thirsty. glee ความดีใจ She showed glee in her eyes เธอมีความดีใจในตานั้น She showed glee in her eyes
She showed glee in her eyes. Ion. ไอออน Ions form in water. ไอออนเกิดขึ้นในน้ Ions form in water. Ions form in water. Orchid. ำกล้วยไหม This orchid is beautiful. กล้วยไหมนี้สวยมาก This orchid is beautiful. This orchid is beautiful. Hopper. กระบอก They put golf balls in the hopper. พวกเขาใส่ลูกกอล์ฟในกระบอก They put golf balls in the hopper. They put golf balls in the hopper. Boggle. ตกใจ I boggle at what I saw. ฉันตกใจกับสิ่งที่เห็น I boggle at what I saw. I boggle at what I saw. Tenet. หลักการ The tenet of this religion. หลักการของศาสนานี้ The tenet of this religion. The tenet of this religion. Papal. เกี่ยวกับสันตะปาปา This meeting is papal. การประชุมนี้เกี่ยวกับสันตะปาปา This meeting is papal. This meeting is papal. Saucer. จานรอง I put the cup on the saucer. ฉันวางถ้วยบนจานรอง I put the cup on the saucer. I put the cup on the saucer. Magnify. ขยาย The magnifier magnifies the text. แว่นขยายข้อความ The magnifier magnifies the text. The magnifier magnifies the text. Tenuous. บางเบา The evidence is tenuous. หลักฐานบางเบา The evidence is tenuous. The evidence is tenuous. Repress. กดขี่ The government represses the people. รัฐบาลกดขี่ประชาชน The government represses the people. The government represses the people. Pod. ฝัก We picked the pea pods. เราเก็บฝักถั่ว We picked the pea pods. We picked the pea pods. Fondle. รูปไล้ He fondles the cat. เขารูปไล้แมว He fondles the cat. He fondles the cat.
flex. โค้งงอ He flexed his arm. เขาโค้งงอแขน He flexed his arm. He flexed his arm. Subdue. ปราบ The police subdued the suspect. ตำรวจปราบผู้ต้องสงสัย The police subdued the suspect. The police subdued the suspect. Doc. คุณหมอ I went to see the doc. ฉันไปหาคุณหมอ I went to see the doc. I went to see the doc. Hotly. อย่างแรงกล้า They argue hotly. พวกเขาโต้เถียงอย่างแรงกล้า They argue hotly. They argue hotly. Marcher. นักเดินขบวน The marcher demands human rights. นักเดินขบวนเรียกร้องสิทธิมนุษยชน The marcher demands human rights. The marcher demands human rights. Firstly. ประการแรก Firstly, we need to plan. ประการแรกเราต้องวางแผนก่อน Firstly, we need to plan. Firstly, we need to plan. Spoiled. เสีย This food is spoiled. อาหารนี้เสียแล้ว This food is spoiled. This food is spoiled. Gaze. มองดู He gazed at the sunset. เขามองดูพระอาทิตย์ตก He gazed at the sunset. He gazed at the sunset. Savor. ลิ้มรส Savor the food slowly. ลิ้มรสอาหารอย่างช้า Savor the food slowly. Savor the food slowly. Oasis. ๆ โอเอซิส An oasis in the desert. โอเอซิสในทะเลทราย An oasis in the desert. An oasis in the desert. Howdy. สวัสดี He said howdy. เขากล่าวสวัสดี He said howdy. He said howdy. Chaser. ไล่ล่า He is a dream chaser. เขาเป็นนักไล่ล่าฝัน He is a dream chaser. He is a dream chaser. Flooded. น้ำท่วม The street flooded after heavy rain.
ถนนนี้น้ำท่วมหลังฝนตกหนัก The street flooded after heavy rain. The street flooded after heavy rain. Hostess. พนักงานต้อนรับหญิง The hostess is charming. พนักงานต้อนรับหญิงน่ารัก The hostess is charming. The hostess is charming. Thorn. หนาม The thorn pricked my finger. หนามแทงนิ้วฉัน The thorn pricked my finger. The thorn pricked my finger. Myrtle. ต้นเมิร์ล This myrtle is beautiful. ต้นเมิร์ลนี้สวยงาม This myrtle is beautiful. This myrtle is beautiful. Dell. หุบเขาเล็ก The dell is beautiful. หุบเขาเล็กนี้งดงาม The dell is beautiful. The dell is beautiful. Linen. ผ้าลินิน He washes the linen. เขาซักผ้าลินิน He washes the linen. He washes the linen. Manic. คลึกครื้น He seems manic. เขาดูคลึกครื้นมาก He seems manic. He seems manic. Fraught. เต็มไปด้วย This situation is fraught with risks. สถานการณ์นี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง This situation is fraught with risks. This situation is fraught with risks. Blender. เครื่องปั่น I use a blender for smoothies. ฉันใช้เครื่องปั่นทำสมูทตี้ I use a blender for smoothies. I use a blender for smoothies. Methane. มีเทน The farm releases methane. ฟาร์มปล่อยมีเทนสู่บรรยากาศ The farm releases methane. The farm releases methane. Birch. ต้นเบิร์ด Birch trees are tall. ต้นเบิร์ดสูงมาก Birch trees are tall. Birch trees are tall. iPhone. ไอโฟน I use an iPhone to call. ฉันใช้ไอโฟนในการโทร I use an iPhone to call. I use an iPhone to call. Gist. ใจความ The gist of this story is interesting. ใจความของเรื่องนี้น่าสนใจ
The gist of this story is interesting. The gist of this story is interesting.